بعملي بأعمال مقبولة وتوجهي بالتوجهات الخالصة وصلات موصولة. اللهم يا من إليك تتوجه الآمال فتعود ظاهرا على باب عزتي تحد الرحال قد أمشاها منه الخيومات الغامرة. نتوجه إليك بأسر الوسائل إليك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ شرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب والمخصص بشرف الأبحار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم ذلك بإيمانك وسكن كؤوس إرشادك لأهل بدانك سيد القائلين وأشرف الثقلين العبد المحمود الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما دعونا به من نيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤذن ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وزولا جميلة يا وسيلة إليك لا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل مذنبا منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواسره وولاه وظاهره وأم ببركته وشرف وجهه أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين قوي في جميع الأقطار المشهورة والمعالم الإسلام والإيمان لأهلها معمورة معنى وسورة واكشف اللهم قربة مكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا وبالحرص المكين من الذنوب والخطايا وآدمنا بالعمل بطاعتك والصدق بحكمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sekarang kita mulai acara khataman. Yang nomornya Fatihah atau sekali lagi ada Fatihah pemawar. كلا
حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك أصحاب شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كذبت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود فإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة ما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن
الصبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدبير وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلكم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi, hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa 'adla, la mubaddila li kalimatihi wa huwas sami'ul 'alim. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa 'adla, la mubaddila li kalimatihi wa huwas sami'ul 'alim. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa 'adla, la mubaddila li kalimatihi wa huwas sami'ul 'alim. Sadaqallahul 'azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna min
حجة يا رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والسماوات والارض. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على الليل واطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا دنيانا الذي عصمة أمرنا واصلح دنيانا الذي هو معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمرنا آخرا وخير عملنا خواتما وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم إنا نسألك عيشة هنيئة وميتة سوية ومرضا غير مخزٍ ولا فوقٍ. اللهم إنا نسألك خير المسعى وخير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير النجاة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازينا وكف إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسألك الهدى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزة مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعلنا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من عند الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sebelum kita melakukan membaca manaqib Sayyidah Khadijah, boleh meminta dulu kepada tamu undangan kita Al-Ustaz Guru Syamsuddin untuk mengijazahkan bacaan Al-Quran, ijazah Al-Quran. Jadi kepada beliau kami persilakan. Jangan di kopiahnya ada, jangan di kopiahnya ada suara kain, jangan di kopiahnya ada kain hitam. Jadilah tadi kita memulai baca karena fajar pada hataman dulu hanya membaca maulid karena guru kita belum datang tadi, jadi kita baca maulid dulu hanya hataman. Soalnya bilanya kita hataman presiden belum datang, ada cocok untuk presiden mengijazahkan didik. Presiden kan mengijazahkan Al-Quran, jadi presiden harus menghadiri mulai awal khataman sampai akhir. Nah gitu alasannya kenapa khatamannya berhenti. Soalnya presiden tadi belum datang ya, jangannya presiden sudah datang, kita khataman dulu aja maulidan.
القيامة والصلاة والسلام على صاحب القرآن وخير الأنام سيدنا محمد شافعا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم مرة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususnya kepada pada hari ini sedikit membacakan sanad Al-Qur'annya yang belum ambil dari almarhum guru Syarwani Kastah. Beliau ditanam dikumpulkan di teras Kubah Twitter Twitter bersama dekat. Ulun mengambil Al-Quran dengan qiraat Asim. Asim ini salah satu dari imam qiraat 7. Bahkan qiraat Asim ini mempunyai hampir 90% lebih qiraat Quran di dunia. Ini 4 qiraat Asim termasuk Makkah Madinah. Makkah Madinah pun 4 qiraat Asim yang walaupun sebenarnya imam qiraat 7 itu ada di Makkah, yaitu Imam Ibnu Katsir, itu orang Mekah Al-Makki. Ada lagi akan Imam Madinah Nafi ini lahir di Iran, bertetap di Madinah dan mengajarkan qiraat Quran di Madinah di masa beliau. Cuma ternyata yang terbanyak yang dipakai adalah qiraat Asim, termasuk Quran ciptaan Indonesia ini pun qiraat Asim, hafaz dari Asim. Beliau ini orang Kupah ini sekarang jadi wilayah bagian Irak. Irak itu 12 provinsi, 18 provinsi, termasuk kan Najaf. Kupah itu kan ibu kota dari provinsi Najaf Jalan pada sana. Jadi di Irak Irak. Kupah ini kan wilayah Irak. Kupah beliau orang Kupah. Dari Imam Hafiz, ulun mengambil ijazah Quran ini dari guru ulun almarhum Haji Muhammad Syarwani Kastah. Beliau dari Syekh Ismail Utsman Zaid Al-Yamani, guru beliau di Muhalla ini. Dari guru-guru beliau yang besar di antaranya Al-Hujjah Syekh Muhammad Yahya Daum Al-Ahdar. Dari guru beliau Syekh Muhammad bin Abdurrahman Al-Ahdar. Dari guru beliau dan sekaligus paman beliau Syekh Muhammad bin Ahmad Abdul Bari Al-Ahdar. Dari guru beliau dan paman beliau sendiri Syekh Hasan bin Abdul Bari Al-Ahdar. Dari guru beliau Al-Allamah Syekh Abdul Rahman bin Sulaiman Al-Ahdar. Dari ayah beliau sekaligus guru beliau Syekh Sulaiman bin Yahya Al-Ahdar. Dari guru beliau Syekh Ahmad bin Muhammad Syarif Al-Ahdar. Dari guru beliau Syekh Yahya bin Umar bin Maqbul Al-Ahdar. Dari guru beliau Al-Muhaqqiq Abdullah bin Abdul Baqi Al-Musjaji. Dari guru beliau Syekh Qiraat Al-Allamah Abdullah bin Abdul Baqi Al-Adad. Dari guru beliau dan sekaligus guru beliau Syekh Ahmad bin Yahya Asy-Syawiri. Dari guru beliau Al-Imam Ahmad bin Muhammad Mufaddal. Dari guru beliau Muhammad bin Abdullah bin Muhammad An-Nashiri. Dari guru beliau Al-Imam Al-Hafiz Abil Khair Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Jazari. Dari guru beliau Abdul Rahman bin Ali bin Mubarak Al-Wasiti. Dari guru beliau Muhammad bin Ahmad bin Abdul Khalid Al-Ma'ruf bin Sa'id. Dari guru beliau Ali bin Syuja'. Dari guru beliau Abil Qasim bin Khalaf. Dari guru beliau Ali bin Muhammad bin Ali Hudayr Al-Andalusi. Dari guru beliau Al-Hashimi. Dari guru beliau Al-Ushnani. Dari guru beliau Abdullah bin As-Sabah. Dari guru beliau Hafiz. Hafiz ini adalah murid utama dari Imam Asim. Hafiz bin Hisam Al-Bazzar wafat pada tahun 180 Hijriah. Daripada Asim bin Abin Najud. Jadi kalau guru kami membaca Abin Najud, cuma ada yang baca Najud sama saja. Cuma dari guru kami baca Najud bacaannya. Dari Asim ini beliau adalah
tabi'in yang muda. Jadi beliau tabi'in sempat mendapat beberapa orang sahabat, bahkan sempat berguru dengan sahabat Asim ini. Ini tabi'in. Jadi rata-rata imam qiraat itu tabi'in. Tabi'in ada yang di bawah tabi'in ada. Asim bin Abi Najud Al-Asadi wafat pada tahun 128 Hijriah. Dari Zaid bin Hubaysh, dari Imam Ali bin Abi Thalib, dari Rasulullah, dari Sayyidina Jibril alaihissalam. Nah, dengan ini saja yang ulun ucapkan tadi, maka kepada anak-anak ulun mengkhatam Quran pada hari ini ulun ijazahkan. Ulun terima. Itulah keredakan anak pengijazahan Al-Quran. Ini sekedar mengumumkan hajat dari pengasuh Al-Quran ini. Alhamdulillah ada rumah Al-Quran yang dibina oleh anak-anak Ustaz dan suaminya. Karena Bu Ulun Hangkun kasihnya dia kayak cakap Quran karena Ustaznya termasuk murid Ulun dari dua Ulun mulai tahun 2000 mengajar Quran, kemudian stop, diteruskan laksana Ulun di rumah mengajar Quran. Setelah Ulun selesai dari salam, kemudian meneruskan Al-Quran sampai tahun 2018. Tahun 2018 masuk 2019, lalu Habib dia akan menyuruhkan isi akan butuh majelis jadi TPA karena kadang-kadang lagi kemudian 2000 dari mengajar Al-Quran, kemudian diteruskan dia akan di TPA Ihya Ulumuddin gitu. Jadi luar biasa. Ya kan di sini ada rumah Al-Quran, insyaallah yakin berkahnya luar biasa karena yang mengasuhnya ada punya usaha sendiri itu lebih menunjang untuk mengikhlaskan dalam dakwah mengajarkan Al-Quran. Mudah-mudahan anak-anak kita yang hafal Al-Quran menjadi anak yang soleh, solehah, menjadi orang-orang yang bermanfaat, menjadi orang-orang yang berguna, membawa keselamatan bagi dirinya, keluarganya dan orang-orang sekitar untuk dunia untuk akhirat. Amin. Selanjutnya sedikit dibaca menakib Siti Khadijah radhiyallahu anha. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Wa antum Al-Fatihah li Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa